Anımız. Ya mükemmel bir şey ya. Bu nasıl bir şey olmuş böyle? Beğendin mi? Ya beğenmek bırak, istediğimin daha üstünde bir şey olmuş ya. Şuna bak. Anam bayıldım vallahi. Güle güle Kız kullan. ben sana kurban olayım kız. Vallahi bak şuna bak ya, ellerin. Ya bu bir el becerisi ya. Ay Nuray'cığım çok teşekkür ederim Ya gerçekten. mükemmel bir şey olmuş. Kız ben seni bir öpeyim dur. Dur bir dakika dur videomuzu kapatalım sen.